2013 ҫулта диспансеризаци йӗркине ҫӗнӗлӗхсем кӗртнӗ хыҫҫӑн республикӑра пурӑнакан кашни ҫынна медицина тӗрӗслевне тӗплӗн тухма майсем туса панӑ. Ҫакӑ чир-чӗре иртерех тупма пулӑшать, ҫийӗнчех сывалма майсем кӳрет. Кӑҫалхи диспансеризаци пуҫланнӑ ӗнтӗ. Ӑна камсем тухма пултарасси пирки малалла тӗплӗнрех. Виҫӗ ҫулта пӗрре 21 ҫула ҫитнӗ кашни ҫын тӳлевсӗр диспансеризаци тухма пултарать. Камсем кунта лекеҫҫӗ-ха? Енчен те сирӗн ҫуралнӑ ҫул виҫҫе пайланать пулсан, эсир кӑҫал специалистсем патне ҫул тытма пултаратӑр. Сӑмах май, сывлӑха тӗрӗслес текенсене хушма канмалли кун параҫҫӗ. Ӗҫлекен пенси ҫулӗнчисене 2 кун. Диспансеризаци вӑхӑтӗнче чӗре тата юн тымарӗсен, ӳпкен шала кайнӑ чирӗсемпе сахӑр диабечӗпе усал шыҫӑпа нушаланакансене тупса палӑртма май пур. Кун пекки пулсан тухтӑрсем тӗплӗ диагностика ирттереҫҫӗ, республикӑри малта пыракан сиплев учрежденийӗсене кайма хут параҫҫӗ. 60 ҫултан иртнисене калӑпӑр куҫри юн пусӑмне тӗрӗслӗҫ. 21 ҫултан тытӑнса ҫынсем анонимлӑ майпа тата тӳлевсӗр ВИЧ тест витӗр тухма пултараҫҫӗ. Тӗрӗслеве кашнинех тухма сӗнеҫҫӗ. Сывлӑхран хакли тата мӗн пултӑр. Малтанхи пекех диспансеризаци 2 тапхӑрпа пырать. Чӑн малтан вырӑнти пӗтӗмӗшле врач практикин уйрӑмне пымалла. Унта сывлӑха тӗплӗн тӗрӗслеттермелли пирки каласа ӑнлантарӗҫ, анализ памалли йӗркепе паллаштарӗҫ.